Ulac lmusiqa, ha? Azul. Surfet-aɣ dqiqa kan ad d-nuɣal. Surfet-aɣ, aql-aɣ cwiya en catastrophe, i d-nebda srid akini. Voilà. Cinwa. Voilà, tagi lmusiqa. Ṣebṛut kan dqiqa ad nseggem timacinin. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen akkagi, ass-akini n wass n 7 décembre 2022. Aql-aɣ d ass n larebɛa, larebɛa fk rebɛa di rabeɛ, akka qqaren yiwen lemtel ɣur-neɣ, meɛna-s, aɛudiw, ma tesɛiḍ aɛudiw, fk-as rrbeɛ, rrbeɛ lmakla, ad irabeɛ. Voilà, fk rebɛa di rabeɛ. Donc, akka, s lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ yid-wen bac ad uɣaleɣ i tikkelt nniḍen. C'est la troisième fois ara d-nexdem srid akka yid-wen, anda ad d-nawi surtout ɣef, imi tfuk temlilit n Lmuludya n Wehran akked Lmuludya n Lezzayer, anda terbeḥ Lmuludya n Wehran 3 yiswiyen ɣer ulac. D tarbaɛt i d wara turar la JSK timlilit n leɛḍil, ass n 20 décembre, c'est très important, ad netbeɛ yakini. U diɣenni ad nwali le classement, amek, d acu i d-yefka, ma yefka-d kra d ajdid, d acu i d-izemren ad d-yili d ajdid ar zdat. Ihi ass-akini, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel terbeḥ 4 yiswiyen ɣer ulac, c'est un score i nettraǧu acḥal aya. Am d ass-agi i d-yeḍra, donc, d iswiyen tamezwarut, iswi amezwaru yewwi-t-id Gnina s upenalti, mbeɛd imi Buxencuc sɣeḍlen-t di les 18 mètres. Donc, d apenalti légitime, yewwi-t-id di dqiqa tis 15, deg dqiqa tis 43 diɣenni, Mwaki yewwi-d iswi nniḍen, iswi wis sin, mbeɛd diɣenni tikkelt nniḍen, Buxencuc sɣeḍlen-t di les 18 mètres. Umbeɛd deg uḥric wis sin, Buxencuc di dqiqa tis 58 yewwi-d s yiman-is iswi wis tlata. Umbeɛd Nayt Salem di dqiqa tis 94, ketbeɣ-t-id dagi, 90 plus 2, ḥaqiqa, 90 plus 4, yewwi-d iswi amezwaru-ines, imahat, di l'équipe senior, Nayt Salem, d yiwen umyurar, bla ccek, am netta, am Buɛali, ar zdat ad d-ufraren di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ladɣa ma ḥudren-ten, ma fkan-asen azal ilaqen, bien sûr. Donc, voilà, ɣef wayakini, tura, tamezwarut ad d-nefk le résultat akkit n wass-akini, d acu i d-yellan, anwi irebḥen, anwi ixedmen match nul, anwi ixesren. Tamezwarut, akka d-tettwalim dakini, wid i d-yekkan di 11 i d-ikecmen, i d-yessekcem Mass Rabaḥ Ben Ṣafi, yif-it terbeḥ la JSK. Donc, d Mejadel, Gemrud, Geṭṭal, Ben Zayed, Neccaṭ, Ḥerrag, Uld Ḥemmu, Buxencuc, Mwaki, Buɛaliya akked Gennina. Deg uḥric wis sin, bien sûr, surfet-iyi, ibeddel kra n yimyuraren, ibeddel kra n yimyuraren, Mass Ben Ṣafi. L'essentiel tfuk temlilit, rebɛa yiswiyen ɣer ulac, donc un lourd score i terbeḥ la JSK, d ayen yessefraḥen, bien sûr. Voilà. Surfet-iyi kan ad qeɛdeɣ ayen ttawil akini, inu d akini. Voilà. Ad d-uɣaleɣ dqiqa ɣur-wen, axaṭer xedmeɣ-d direct akini, cwiya dans la précipitation. Voilà. Donc, les résultats n wass-akini akka tettwalim, la 13e journée, l'USMA texdem sin yiswiyen ɣer sin, sin yiswiyen ɣer sin nettat d CRB. CSC terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef. MC Lbeyyeḍ terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif. Xencla akked Magra xedment iswi ar wayeḍ. Akken teẓram, la JSK ad terzu ar Magra, bien sûr, ass n 11 décembre akini. JSK 4, Larebɛa ulac. Celɣum Lɛid ulac. Biskra terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Paradou terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura, u Lmuludya Wehran tekrazi Lmuludya n Lezzayer tlata yiswiyen ɣer ulac. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini, ɣef temliliyin, bien sûr, tilɣuɣa i d-yellan ass-akini. Ad nwalit kan le classement. Le classement, imi ara t-nwali akka, bien sûr, yettbin-d belli la JSK mazal-itt attan deg umukan ur s-ilaqen ara, d amkan ur twulef ara, deg umkan wis 14 s 12 tneqqiḍin. D acu kan, tesɛa timlilit n leɛḍil. S temlilit n leɛḍil-inna tesɛa 12 tneqqiḍin. Ma yella terbeḥ-d timlilit n Wehran, xas akken Wehran ass-agi twalam terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac, ma terbeḥ-d ad tuɣal ad tesɛu 15 tneqqiḍin. 15 tneqqiḍin, meɛna-s ad d-tali ɣer wemkan wis 10. Donc, ɣef wayakini, le match n Wehran, il est très important pour la JSK, bac akkenni ad d-tuɣal mliḥ di tilɣuɣa, axaṭer nniɣ-awen ma terbeḥ, tesɛa 12 tneqqiḍin tura, tesɛa un match en retard, le match en retard akini ma terbeḥ-it, ad d-tali ama d amkan wis 10, nettat akked Larebɛa. Xas akkenni, Biskra tesɛa ula d nettat timlilit n leɛḍil, Larebɛa tesɛa timlilit n leɛḍil. Mais ma ulac akk-ya, ma ulac akk-ya, ma terbeḥ-d di Wehran la JSK, ad d-tali ama d amkan wis 11. Donc c'est très important, ayakini, imi t-id-wwiɣ akkagi, bac ad twalim kan belli tettévolue la situation n la JSK dans le bon sens. D ayen i nettmenni ar zdat, bien sûr, bac ad tkemmel akkagi. Aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, siwlewt-d s ttawil n Viber tamezwarut, u diɣenni s ttawil n vidéo, bac akkenni win ad d-yinin kra, ilaq au moins ad t-nwali, ad t-nissin anwa i ɣ-d-yessawlen. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, d acu s ttawil n Viber u s ttawil n vidéo. Zgelli yessawal-iyi-d yiwen lweqt ideg ḥebseɣ timacinin, Yusef, walaɣ-t yessawal-d, yettinsisti, mais dayen, déclenchiɣ la fin de l'émission, ur zmireɣ ara ad k-id-sɛeddiɣ a Yusef. Tura c'est le moment, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ma telliḍ, ma tesmeḥsiseḍ-d akkagi, ma telliḍ srid yid-neɣ, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, tura i d lweqt ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ pour le moment ɣef temlilit akini i d-yerran, bien sûr, terra-d i yimsefɣiyen n la JSK, terra-yasen-id l'espoir, donc, bac akkenni ar zdat tarbaɛt-nsen ad tt-walin ad tuqem, ad tqeɛɛed, ad tseggem, ladɣa imi tura tetteddu-d Mobilis ad tekcem ɣer la JSK, akken i t-id-wwiɣ déjà ṣṣbeḥ akini, ad ɛiwdeɣ kan ad t-id-fekkreɣ belli ass-akini yeffeɣ-d deg uɣmis Compétition, yeffeɣ-d belli les actionnaires n la JSK tteddun ad xedmen une assemblée générale ass n 25 neɣ 27 décembre akini, anda ad finalisin asenfar ukeččum n Mobilis ɣer lkapital n la JSK, anda Mobilis ad d-tawi ttawilat imeqqranen, déjà ad tqabel ṭṭlaba, u ad tekcem s, donc, les actions ara s-tezzenz, ara s-tefk neɣ ara s-tcédi le CSA. Donc, voilà, ass-akini akka i t-id-yewwi di Compétition, akka tettwalim dakini. L'Assemblée générale des actionnaires de la JSK se tiendra normalement entre le 25 et le 27 de ce mois. Akka i t-id-tewwi Compétition ass-akini. Voilà. Donc, u ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Mass Ayt Mulud, aselway n CSA, yenna-d belli l'opposition, donc un ou deux actionnaires s'opposeront à la venue de Mobilis. Cela ne changera rien puisque le CSA est l'actionnaire majoritaire dans la SSPA. Akka i t-id-yenna Mass Ayt Mulud. Donc, voilà d acu ara d-nini tura, ma tebɣam, tella-d jusqu'à présent, tella-d une seule réaction i d-tewwi la JSK di la page Facebook-ines, d tin n Gemrud, ur iɛeṭṭel ara, neɣ mačči Gemrud, d normalement d Oussama, d, amek i s-qqaren, d Oussama Geṭṭal, d netta i d-yewwin awal ɣef temlilit akini i iɛeddan. Ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna Oussama Geṭṭal, asawaḍ ɣur-s, ma aslewt-as-id d acu i d-yenna Oussama Geṭṭal. الحمد لله اللي ربحنا الماتش هذايا. ربحنا السمانة اللي فاتت وزدنا كملنا، أكدنا النتيجة هذا الماتش، وإن شاء الله نكملوا في هذا المنوال. الحمد لله ارتفعت المعنوية تاع اللاعبين، مازال إن شاء الله نخرجوا من هذه الأزمة، دوكا نلعبوا على البوديوم إن شاء الله، نطلعوا إن شاء الله. الحمد لله يا ربي، هذا التوفيق من عند الله، إن شاء الله نكمل هكذا. ساندونا وإن شاء الله نفرحوا. الحمد لله اللي ربحنا الماتش هذايا. Voilà, donc, teslam-d d acu i d-yenna, yenna-d ad nkemmel tamsalt n podium, diɣen yuder-itt-id, voilà, espérons, espérons, akken qqaren, il y a toujours, tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir, akken tebɣu tuɣal la JSK teklasi akka deg umkan wis 14, mi tezmer ad d-tuɣal, surtout ma bedden imsebɣiyen ɣer tama-s, ass-akini, xas nekk ur rziɣ ara ar unnar umenzu n novembre, d acu kan, isallen i ɣ-d-yewwḍen syin-a, qqaren-d belli quand même aṭas imsebɣiyen, aṭas n yimferǧan i yerzan ɣer dihina, ɣer unnar umenzu n novembre. Balak awal kan akka, à titre de rappel, wid i d-yettɣiman yid-neɣ, ur ttwaliɣ ḥaca tlata i d-ixedmen j'aime, acuɣef ayen akka, pourtant teqwam 51, Allah ibarek, Tzemrem ad tesxedmem cwiya j'aime, ad tessalim ciṭuḥ bac akken ad yuɣal le signal ad ken-id-yessaweḍ. Imi ara nexdem leqdic, nettawi-d aṭas isallen sya u sya, ad ken-id-yessaweḍ, parce que tant que un travail est apprécié, même YouTube tettak-as azal, tessufuɣ-it-id, dès qu'ad yebdu un direct, ad d-yeffeɣ, il va être affiché di la page n les directs, donc ad d-yeffeɣ. Ɣef waya, d lɛali, ma tebɣam ad ɣ-d-tɛiwnem, c'est la moindre des choses i nerja ar ɣur-wen, ad d-txedmem takini j'aime, imi ara d-tekkim, imi ara d-tḥeḍrem yid-neɣ, ad d-tawim tamsalt akini. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef ass-akini, l'essentiel étant dit, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, hein. C'est le moment, ma ulac ad neḥbes, voilà, c'est l'essentiel ara d-awiɣ ass-akini, azekka ad d-nuɣal, puisque ulac les réactions nniḍen, ur d-llant ara les réactions nniḍen, niqal nniɣ-as imahat ad d-teffeɣ une réaction, ata xaṭi, yeffeɣ-d Rabeḥ Ben Safi, ata, ula d netta teffeɣ-d la déclaration-ines, ansi ad as-id-nsel i Mass Ben Safi, voilà, déclaration, surfet-iyi kan ad d-ketbeɣ isem-is dakini, Rabeḥ Ben Safi, le coach, voilà. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna zdat tɣamsa. Voilà, ad s-id-nsel d acu i d-yenna zdat tɣamsa. C'est une déclaration publique, hein, donc ulac fell-as ma newwi-tt-id. Ad s-nsel i Mass Ben Safi d acu i d-yenna. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut. Ulac akk ya ṣṣut. Ulac ṣṣut. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut. Ṣṣut diri-t. Ṣṣut diri-t. Ẓriɣ acu ɣef, surfet-iyi kan. Ur ẓriɣ ara acu ɣef ṣṣut diri-t. Yetteffeɣ-d ṣṣut diri-t. Surfet-iyi. Surfet-iyi, rajut kan. Ad t-id-ṭṭfeɣ d'une autre manière, d'une autre manière. Ṣebret-iyi kan dqiqa. Parce que akken nniḍen yetteffeɣ-d, ur ẓriɣ ara acu yeḍran akkagi. Am mi ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ. Ad s-id-nsel. On a fait un bon match aujourd'hui. Donc, premièrement, aussi, c'est un jeune, il a perdu sa maman en 2017, donc, ad tt-yerḥem Rebbi, wa iṣebber akk tawacult-is. Et au passage, nessaweḍ sslam i yimezdaɣ, ad sen-nini ur ken-nettu ara. Voilà. Bon, concernant le match, je pense qu'on préparait plus de science i Lkura, akken ilaq, on a étudié l'adversaire. Nwala akken lukan ad nexdem un pressing i dqayeq timezwura, ad nawi iswi. Annect-agi i ndemandi i yimyuraren. Donc, tettwalim nmarka dqiqa tis 14. Donc, voilà. Acu d-nniɣ, la victoire contre Paradou a libéré. savais que c'est un joueur que j'ai entraîné depuis, j'entraîne depuis 3 ans, depuis qu'il était en U19. Donc, sincèrement, j'ai confiance en lui. Ẓriɣ les qualités yesɛa, il suffit que il se libère, il va donner. Oui, exact. Ouais, il a fait un bon match contre la Concernant la défense, vous savez, on joue avec, qui se blesse, comme par hasard, à chaque fois, c'est comme ça. Donc, c'était pas facile de situation après la blessure de Michel. Mais fort heureusement, on avait Mokhtar Sy sur le banc, qui a fait un très bon match avec sa montagne. Voilà. Oui. Ouais, Kettal, c'est vrai, c'était un choix. Kettal, c'est un joueur qui a joué, d'ailleurs, il a joué presque tous les matchs. Et il a joué même un match avec les U21 de Dax. Donc, ça a réuni des fell-as. Mačči akken, c'est la charnière centrale, mačči akken, la note complète, voilà. Et j'espère que ad kemmlen akka. والله، الحالة كيما هذه لازم دراسة. كانت لازم دراسة على الإصابات اللي تلقاوها، est-ce que هي عضلية، est-ce que هي تاع المفاصل ولا، donc لازم التدقيق والدراسة اللي كان نلقاو السبب تاع الإصابات هذا. Parce que أنا ما كنتش في التحضيرات باش نقدر نقول حاجة اللي ما شفتهاش وما خدمتهاش، أنا ما نقدرش نعطي رأي عليها، ولكن لازم علينا ندققوا ونحوسوا السبب تاع الإصابات هذه، لأن إصابات العدد بدا يكبر، وهذا c'est pas normal. Exact, c'est ce qui s'est passé. C'est ce qui s'est passé. Il y avait ce blocage, sincèrement, je ne peux pas répondre sur ça. Mais ce que j'ai remarqué, moi, c'est que le joueur, après, déjà, moi, j'étais pas là, deux étaient libérés. Il manquait que cette victoire pour plusieurs techniciens, ils ont dit aussi, il manquait que cette victoire, le déclic pour démarrer. Bon, on a réussi à le faire. J'espère que ça continue. Sinon, ce qu'on a fait, on n'a pas de valeur ni d'importance. Oui, bon, c'est la confiance. C'est la confiance. Quand on travaille aussi beaucoup devant les buts, on marque. Voilà. Et je pense qu'avec ces quatre buts, les attaquants vont avoir beaucoup plus de confiance à venir. زردوم، في الحقيقة صح ما لعبش المباراة، وكانت فرصة ليه، يعني عطينا له 20 دقيقة. يمكن في المستقبل القريب يكون عنده أكثر مع المدرب الجديد، هو اللي راح يشوف اللاعبين وراح يقرر إذا كان راح يعطي له أكثر فرصة. و j'espère que يعاود يولي المستوى تاعو، هذا ما كان. Non, je connais pas, non, moi, je vais l'aider, l'entraîneur, je vais l'aider parce qu'on est bien, donc je vais lui aider sur ce que je sais sur l'équipe, globalement. Autre chose, moi, je suis pour l'arrivée d'un entraîneur. La JSK a besoin d'un entraîneur dans cette période. On a la Ligue des Champions, nous avons des titres, donc moi, je suis pour l'arrivée d'un entraîneur. Et bien sûr, s'il a besoin de moi, je suis là, il n'y a pas de souci. Voilà, teslam-as-id, Teslam a sidi Rabaḥ Ben Safi, ifuk l'arrivée d'un entraîneur. Yenna, je suis pour l'arrivée d'un nouvel entraîneur. Donc, am akken netta, il n'est pas prêt peut-être bac ad yeṭṭef la responsabilité d'un entraîneur. Yenna-d xaṭer, akka si teslam belli la JSK tetteddu, amek i s-qqaren, la Ligue des Champions surtout africaine, donc tuḥwaǧ un entraîneur qualifié, leḥwaǧ akini. Donc, voilà, teslam di l'essentiel n wacu ilaq ad t-id-nawi. Azekka neɣ slazekka, bien sûr, ad nuɣal ɣef kra n tlufa, ladɣa ɣef le mercato. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef le mercato yid-wen, ad d-tinim anwi tettwalim akkagi ilaq-as i la JSK. U diɣenni ad d-nesmekti kra n yimyuraren n la JSK i iruḥen ar wanda nniḍen, alors que imekwan-nsen imahat di la JSK kan i sen-ilaq, ya ad ruḥen ar l'Europe, ya ad ruḥen ad qqimen di la JSK. Bien sûr, gar-asen, nekkini, wid walaɣ akkit, bien sûr, izemren, yezmer la JSK ad ten-id-terr, imahat Ben Sayeḥ iruḥ akken teẓram ɣer ccerq, yella Ḥemrun, yella diɣenni Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam Ḥmed, yetturaren di CRB, amer lebɣi ad d-yuɣal ɣer la JSK. Yella Rennay, Rennay atan deg Uqbu, lweqt ideg imahat ad t-teḥwiǧ ula d la JSK, c'est vrai, ula d Aqbu ad t-yeḥwiǧ pour la coupe, u diɣenni championnat ad d-alin, aseggas-agi zemren ad d-alin, interrégion ad d-alin d asawen. Mais ula d la JSK, d amkan-is di la JSK. Am netta, walaɣ nekk rebɛa imyuraren akini, ad d-nawi fell-asen, ad nẓer anda d-ṣebḥen, amek akkit, u diɣenni, ula d kunwi ad d-tinim ṛṛay-nwen, ma tebɣam, ɣef wayakini. Le mercato, amer d lebɣi, ad d-rren kra n yimyuraren i iruḥen di la JSK ar wanda nniḍen, u ḥemmlen la JSK. D taswiɛt kan i ten-yeǧǧan ruḥen ɣer wanda nniḍen. Tura, bien sûr, mi ara stabiliser tarbaɛt, se mobilise, amer d lebɣi ad d-uɣalen, axaṭer nutni, en plus d'être des professionnels, ḥemmlen la JSK. Voilà, ur d-neqqar ara c'est des enfants du club, xas llan des enfants du club, neɣ, mais surtout, nwala-ten, ḥemmlen vraiment, ils sont attachés à la JSK, mais d taswiɛt i ten-yeǧǧan obligé ad ruḥen ar wanda nniḍen, voilà, neɣ obligin-ten, neɣ kul yiwen taqsiṭ-is. Donc, tura, ma stabiliser la JSK, d lɛali ad d-uɣalen, ladɣa rebɛa imyuraren akini i walaɣ. Voilà, anwa ad d-issawalen? Allô? Allô? Azul, azul, lɛeslama, raǧi-d kan, raǧi-d kan. Ẓriɣ ara ixṣer-iyi cwiya umi, winna dakini, le son. Voilà. Lɛeslama. Allah yesselmek, ṣaḥit. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, Allah labas, bien. Aql-i ssawaleɣ-ak-d du nord de Sétif. Le nord de Sétif. Anda? Oui. Anda, exactement? Exactement, Ben Ibrahim. Ben Brahim, oui, oui. Beni Ibrahim, At Brahim. At Brahim. Ben Ibrahim. Ben Ibrahim. La commune Ain Legraj. La commune Ain Legraj. Oui. La daïra Bni Watilan. La daïra Bni Watilan. Oui. Sṭif, wilaya n Sṭif. Xyar nnas, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Ṣaḥit. Voilà. Isem-iw Yadadin Saɛid. Yadadin Saɛid. Oui, oui. Oui. Lɛeslama-k, oui. Xyar nnas. Allah yesselmek, ṣaḥit. Amek, d acu? Voilà, ass-agi nefreḥ mliḥ, mliḥ ass-agi mi terbeḥ la JSK, bien sûr, 4-0, c'est un plaisir. Absolument. Qqlen-d les scores n zik, les scores i s-iḥemmel la JSK, qqlen-d. Voilà, voilà. Il faut qu'elle se prépare, axaṭer tura qrib le mois de mars. Oui. Elle va rivaliser avec les ténors de l'Afrique. Oui, absolument. Donc, il faut qu'elle soit très solide. Oui, absolument. Dans tous les compartiments, que ce soit en défense, au milieu, en attaque. Oui, voilà. Absolument, absolument. Voilà. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, Dda Muḥend Saɛid. Il y a pas de problème, asawaḍ ɣur-k. Ẓriɣ yiwet la vidéo, inna-k belli il y a un joueur sénégalais. Atan ixeddem les essais à la JSK, tura ẓriɣ ama yella, est-ce que c'est vrai i d-yenna wagi, neɣ yenna-d kan akka, wissen. Un joueur Ma tzemreḍ, yeɛni, un joueur sénégalais. Ulac. C'est un milieu de terrain offensif. Anda yetturar tura akka i JSK, neɣ anda? Non, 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 yusa-d ixeddem les essais. Atan actuellement ixeddem les essais. Ah, d'accord. Wallah, ma sliɣ yes, ur sliɣ ara yes. Neɣ d yiwen i t-id, sliɣ-as deg yiwen, yiwen yenna-d la vidéo, sliɣ-as la vidéo-nni, yenna-d akkagi. Ur ẓriɣ ara ma ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Wallah ma sliɣ-tt, ur sliɣ ara temsalt-akini nekkini. Hadi hiya. Voilà, fini, fini, k-d-nniɣ akka tura, bac ad teẓreḍ kečč aql-ik tqerbeḍ dinna, ad teẓreḍ est-ce que c'est vrai neɣ xaṭi. Ba, ad nesteqsi, ad nesteqsi, voilà, ad nkonfirmi ma yella kra, bien sûr, pourquoi pas, ad t-id-nawi, ma yella akka un bon joueur sénégalais ad t-id-awin, pourquoi pas, hein. Hadi hiya. Voilà, exactement, voilà, c'est ça, voilà. Eh ben, voilà. Ini-d kan, les joueurs i iɛeddan di la JSK, anwi tettwaliḍ akka yezmer ilaq ad t-id-rren neɣ ad d-yuɣal? C'est pas, tura am Ben Sayeḥ, ma la yezmer ad d-yuɣal, ad d-yuɣal. Ḥemrun. Oui, oui. Yella winna nniɣ-as Ayt Ɛebdeslam, atan ɣer Belwizdad, mais c'est-à-dire il est toujours sur le banc, acḥal ur yurar ara. Oui, oui. Toujours, il ne joue pas. Alors, il vaut mieux qu'il retourne à la JSK. Absolument. Ad t-libérin, ad d-yuɣal, voilà. Absolument. Voilà. Ad iḥewwes amek ad d-yuɣal ɣer JSK. Inchallah. Inchallah, inchallah, c'est-à-dire, nekkni, il nous faut un grand attaquant africain. Oui, oui. Ilaq ad ḥewsen ad t-id-afen. Oui. Ilaq ad ḥewsen kra n yiwen. Absolument. Surtout le Ghana, par exemple, le Ghana, le Ghana, c'est-à-dire, ça a des joueurs, le Sénégal. Oui. Neɣ le MTP Mazembe, par exemple, sɛan dinna le Congo, sɛan des attaquants, de bons attaquants dinna. Oui, oui, absolument. Voilà. Ad nḥewsen kra yiwen dinna, inchallah. Oui. Yerna tella le CHAN-nni du 13 janvier, ama le 4 février, ma ad ḥewsen kra yiwen dinna. Absolument, inchallah, ad d-afen. Voilà, ad d-afen, ad ḥewsen yiwen, ad ẓren, ils vont voir des matchs dinna, oui, sur le lieu, sur le terrain, ils vont voir quelqu'un dinna, un bon attaquant dinna. Absolument. Voilà. Oui. Voilà. Parce que xaṭer l'Afrique i d-iteddun, avec l'Ahli Maṣer, avec neɣ l'Ismaɛiliya, neɣ, oui, TP Mazembe, neɣ tinna n Sundowns-nni, l'Afrique du Sud. Oui. C'est des grands ténors, c'est des grands ténors, il faut absolument une grande équipe. Voilà. Inchallah, inchallah. Et c'est vrai, voilà, surtout, inchallah, surtout qabel ad xedmen une super ligue africaine. Donc, voilà, exactement, ouais, voilà. Mais même la Super Ligue africaine, ma tekka-d la JSK deg-s, d lɛali, c'est une bonne chose. Inchallah, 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 ad tparticipi uma la JSK, inchallah, ya Rebbi. Inchallah. Voilà. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Saɛid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, à la prochaine fois. Ttsalak fell-asen, les supporters de la JSK, ttsalak fell-awen akkit, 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 c'est qui de Ben Ibrahim, un grand bonjour pour tous les supporters de la JSK. Et un grand bonjour i keččini daɣen. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Allez, bye bye, au revoir. Au revoir. Au revoir. Ṣaḥa, merci. Au revoir. Ɛla xir. Slama. Teslam-d, Saɛid Yadadan, lɛeslama-k, Saɛid, tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tura aql-aɣ d Tilelli i d-issawlen di Bwira. Azul a Tilelli, lɛeslama-m. Azul a Dda Muḥ, azul a Dda Muḥ, amek telliḍ? Ça va, lḥemdullah. Amek ass-agi tferḥeḍ cwiya, neɣ? Lferḥ ass-agi a Dda Muḥ, atan deuxième match, ṣafi, 2-0 akk. 4-0, d lɛali, c'est un bon score, neɣ? Ass-agi un bon score, alkul neẓra akka Ben Ṣafi-agi acḥal aya, atan d netta kan ara ixedmen. Wellah ar twalaḍ. Imi atan ad t-remplacin, wwin-d wayeḍ, malheureusement wwin-d wayeḍ, u netta diɣenni, netta twalaḍ a Dda Muḥ, nesɛa les entraîneurs di tmurt-nneɣ, nesɛa pour la JSK. Absolument. Nesɛa. Iwacu ad d-nettawi wigad-nni, acḥal i d-netta i d-niwi, nexdem, ur tesɛiḍ d acu xedmen. D ṣṣeḥ, ttkellifen, yernu ur xdimen ara. Ula ar Ata deux matchs i yexdem Ben Ṣafi, i décliqué. Yerbeḥ-iten. Oui, oui, absolument. Yerbeḥ, c'est un grand match ixdem ass-agi, c'est un grand score. Absolument. Chapeau, yeɛni, chapeau, là, chapeau. D lɛali, yura. D acu, acḥal i yexdem deg les réserves, i yexdem Ben Ṣafi-agi, toujours premier. Oui, absolument. Ihi, am l'entraîneur am wagi, wacu ad d-nettawi wiyaḍ? Nesɛa wagi, ça va. Espérons tura. Imyuraren, anwi tettwaliḍ akka d lɛali amer ad d-uɣalen ar la JSK, ɛeddan i la JSK, ruḥen tura, yezmer lḥal ad d-uɣalen. Anwa i tettwaliḍ akkagi? Ncallah, Ḥemrun, ya Ḥemrun a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ, amer ad d-yuɣal Ḥemrun, c'est quelque chose, lukan ad d-yuɣal Ḥemrun, ad d-yuɣal Ɛebdeslam. Oui. Ḥwaǧ-it mliḥ, ad d-yuɣal Kerrum, wigad-agi akk normalement ur ttruḥun ara akk a Dda Muḥ, au moins 50, 60. Normalement, amkan-nsen i la JSK kan neɣ i l'Europe? Amkan-nsen, d aya, amkan-nsen di JSK, kemmlen, ad xedmen, ad stabilisin mliḥ, ilaq-aɣ un grand équipe tura. Absolument. Ncallah ad d-uɣalen, pourquoi pas. Ncallah, tura, ncallah, ma tseggem akkagi, ncallah, ma tseggem sya ar zdat, ncallah, ad d-uɣalen akk, ad d-uɣalen ad ṭṭfen imukan-nsen. Oui. Ad d-uɣal la JSK-nni s amkan-is, isem-nsen akkenni di l'Afrique, di Lezzayer. Absolument. Ad fken udem igerrzen mliḥ, mliḥ. Am lmatch n wass-agi ad kemmlen akkagi, wellah, c'est bon, akk, ad kemmlen un bon résultat i Wehran. Ncallah, match retard. Mais atan Wehran, Wehran ass-agi tekṛeh-d Lmuludya n Lezzayer, ah? 3 yiswiyen ar ulac. Mais ncallah ula d JSK tuɣal tura, ça va. C'est vrai. Quand même. Bien, tura. A Dda Muḥ tura, normalement dayen, tura ufan abrid tacebbak, xlaṣ. Tfuk ccedda dayen, ilaq. Tura, kkes tura nneḥs-nni, dayen, iruḥ kullec, ncallah dayen. Ncallah ad nerbeḥ ala 4-0, 3-0, 5-0, ad d-nuɣal am zik. Oui, absolument. Pourquoi pas? Acu i d-iɛeǧben, Ben Ṣafi-agi a Dda Muḥ, yessen tactique d lɛali-tt mliḥ. Oui. Ixembuxen cuc ar zdat. Voilà, iwi-d, akken qqaren, iwi-d timar-ines. Oui. Yesselɛeb ass-agi ṭṭal daɣen di la défense, lǧiha-nni, daɣen un bon, ixdem un bon match. Absolument. Ass-agi, ass-agi, même Belqasi ass-agi yelɛeb di côté défense. Oui. Parce que nesɛa ara ccɣel-agi, ulac aṭas i joueurs di côté. Absolument. Blessés akk axaṭer. Oui, oui, qwan les blessés, qwan. Surtout, Suyad akked Nezla, déjà, c'est une grande perte. Nutni ad ɣiben, ad rnun, ad ɣiben aṭas. Voilà. Oui, avec les blessures i d-yellan akk ussan-agi, aṭas les blessures, ṣafi, nesɛa ccɣel. Absolument. Oui. Muhim, wellah, ass-agi yufa-d la solution, Ben Ṣafi, si Parado, match n wass-agi, ça va. Absolument, ça va. Ncallah ad ikemmel akkagi, ad kemmlen akkagi. Ncallah ad ikemmel s ṭṭariqa-agi. Oui. Xaṭer ma yusa-d winna daɣen ad tt-yerwi, ur nqebbel ara ad terwi. Dɣa terwi tebberwi diɣenni. Awah, a Dda Muḥ, normalement, wellah ar yehwa-yasen kan i win d winna akk. Amer teǧǧan Ben Ṣafi ad yeqqim ciṭuḥ. Ad ikemmel Ben Ṣafi, ccher, cehrayen, ad twalin ma yewxem, ma yettkemmil akka avec de bons résultats, acu ur yettkemmil ara d netta. D wa ad ikemmel, normal, d acu, nutni ḥaren, voilà. Muhim, a Dda Muḥ, ncallah, yiwet déclic, ncallah, ula wagi ma yusa-d ad ikemmel kan abrid deg waggur, irebbi wara l'équipe, ay ad d-nini. Oui, oui. D aya, ad ikemmel abrid Ben Ṣafi-agi akken i s-d-yenna ad xedmen akken. Ncallah, ad tifra JSK ad d-tuɣal s amkan-is. Absolument, inchallah. Ad kemmlen champion. Inchallah ad kemmlen, ad awin, ad kemmlen la Coupe d'Algérie akka, la Coupe d'Afrique, inchallah. Inchallah. Réussir, inchallah. Ih, akka Dda Muḥ, tanemmirt-im, tanemmirt a Tilly. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ɛla xir, tirga lɛali. Ad sellmeɣ akk ɣef les supporters ass-agi n JSK, Dda Muḥ, fkan-d udem icebḥen. Merḥba s sslam-im. Inchallah, ay taniḍ. Ass-agi icbeḥ, ass-agi icbeḥ-aneɣ-d annar. D ṣṣeḥ. Bravo, bravo. Wallah, d ṣṣeḥ. Tanemmirt-im. Aya, beslama. Beslama. Yella wi ɣ-d-yessawalen dihina, waqila d Ḥakim. Efk-aɣ-id l'appel vidéo, a Ḥakim, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ, ilaq ad d-tessekneḍ udem-ik. Ḥakim, voilà, aywa, akken i tura, c'est bien. Voilà, Racid, smeḥ-iyi kan, ah. Lɛeslama-k, Ḥakim. Ḥakim, ansa d-tessawaleḍ a Ḥakim? Lɛeslama-k. Deg l'Angleterre. L'Angleterre, i tmurt n Legniz. Ah, ba lɛeslama-k. Legniz, ih, Legniz. Tella Legniz, tella la Grande-Bretagne. La Grande-Bretagne tella deg-s Legniz, Pays de Galles, l'Irlande, l'Écosse, yak akkagi. Voilà. Keččini aql-ak i Legniz, directement i Legniz, i l'Angleterre. L'Angleterre. Ba, lɛeslama-k. Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va dinna di Legniz, c'est bon? Il fait froid, le froid a commencé. Adfel yewwet neɣ xaṭi? Xaṭi, ulac adfel. Mazal. Ulac, peut-être le nord. Et même, ils ont prévoit la semaine prochaine. Kunwi dinna i Legniz, c'est surtout le brouillard. Tesɛam le brouillard. Le brouillard, le brouillard. Voilà, meɛruf. Tamurt n Legniz meɛruf s le brouillard. La grisaille et le brouillard, le gris ثاني, gris, voilà. Igenni d gris. Mais qui dit brouillard, teẓriḍ amek nekkni, ticki d-yettali le brouillard, d acu i d-yetteddun yid-s? D acu i d-yetteddun d le brouillard? Nekkni dakini ɣur-neɣ di tudrin, ur tessineḍ ara? Le brouillard tteddun-d treɣla, tireɣla. Ttalint-d treɣla. Kunwi terwam tireɣla dinna. Des champignons. Saɛat, nekkni deg tudrin, ad taliḍ deg tudrin, tu es dans le brouillard. Eh, le brouillard, eh, le brouillard i d-ttalint treɣla. Voilà. Hakka. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi, a Ḥakim, ɣef... Donc, il faut pas s'enflammer. Donc, ce n'est qu'un match contre l'Arba'a. Oui. Le problème, أنا, je pense, à Dda Muḥ Saɛid, c'est la préparation. Oui. Il y a de la qualité. Nekkni mi neẓra l'effectif, il y a de la qualité dans l'effectif. Oui. Mais là, je pense, quelqu'un, il y a eu quelqu'un, enfin, je ne sais pas qui est responsable exactement, il n'a pas fait son boulot, la préparation, les blessures répétées هادو, c'est synonyme de manque de préparation, je ne sais pas qu'est-ce qu'il faisait كي راح لتونس. Oui. خاطر c'est pas normal, le nombre est incalculable, chaque week, oui, deux, trois blessures. Qwan, il y a des blessures graves pour certains. Même le, voyez, l'entraîneur Ben Safi, il a dit qu'il faut faire une étude pourquoi il va accuser quelqu'un, mais c'est normal. Oui. Il ne savait pas exactement شكون, c'est logique, il est objectif, il ne peut pas, maybe, je pense qu'il sait pourquoi. Il ne veut pas le dire, برك. Oui. Mais خاطر il est assez intelligent de comprendre pourquoi les joueurs ils se sont blessés, mais ouais, il a dit, il faut une étude bien précise pour avoir vraiment, خاطر si tu as les meilleurs joueurs du monde, oui. C'est pas un problème de recrutement. Si tu as les meilleurs joueurs du monde, ils sont pas bien préparés. Oui. Tu fais rien. Même donc la Ligue des Champions, donc, il faut être objectif. Il faut pas attendre beaucoup de choses de la Ligue des Champions. Oui. Pour sauver l'année, oui, on n'a pas une équipe qui va compétir pour la Ligue des Champions. Ur tepprépara ara. Absolument. Pas prête, elle n'est pas prête. La Ligue des Champions, il faut participer chaque année, و les joueurs يتقاضوا، يكون عندهم un volume de jeu تاع le haut niveau. خاطر نكوني الجزائر، c'est pas le haut niveau, hein. ومن بعد هذا والفن le haut niveau، العقل، العقل، هذا les mêmes effectifs bien préparés chaque année. Une année ad awḍen ɣer le quart de finale, deuxième année ad awḍen peut-être demi, la troisième année, l'équipe n Zambia terbeḥ yiwet la Coupe d'Afrique. Oui. Elle pourrait terbeḥ tlata, rebɛa, mi terbeḥ xeṭṭu yiwet. Absolument. Ils étaient super physiquement, ils étaient bien, mi terbeḥ yiwet kan, ur terbiḥ ara snat. Umbeɛd tusa-d l'équipe-nni n Ṣayeb, n Meddan, très bon joueur, haut niveau, qualité, Ṣayeb iruḥ, yusa-d ɣer da, ẓriɣ, yusa-d ɣer, yurar l'Angleterre, Meddan, Meftiku, Meftaḥ, c'est des joueurs de haut niveau, wwin yiwet tanya, mais ils étaient, xedmen-tt. Ils ont essayé d'avoir la deuxième, ils ont pas pu. Mais tura l'équipe, il faut sauver l'année هذه. Oui. Xaṭer aql-aɣ neqqel-d, nejbed-d les cahiers, les calculs. Neqqel ɣer ṭṭbiɛa-nni, les calculs tura. Oui. Les 3 années i iɛeddan, neɣ 4 ans, i sauvan 2018, nettu les calculs. Tura aql-aɣ nuɣal-d ɣer les calculs-nni. Oui. Mais ça va, je pense qu'ils vont, ils ont la qualité. Le problème, il n'est pas, je pense, à mon avis, le problème, il n'est pas la qualité des joueurs. Premièrement, l'entraîneur-nni iɛeddan, il a fait une bêtise, critiqué, يعني, publiquement les joueurs. Oui. خلاص، خلاص. ما كاش la confiance entre. بزاف. بزاف. Même les responsables l'ont fait, même le président, il l'a fait, il a critiqué les joueurs. Ula d netta, ih. Ah? Ula d netta, ih, ula d netta yenna-d la même chose. Yewwi-d awal, yewwi-d awal diri-t. Tu peux leur dire, تقول لهم, Ferguson, d ayen Alex Ferguson, yekkat-iten s teqraɛin n waman. Yekkat-iten. I Manchester United d ayen, deg les vestiaires, yiwen ur yeɛlim. Après, mi ketben lektab-nni, netta mi ketben fell-as la biographie n Mister Alex Ferguson, jebden-d leḥwayeǧ-ayi, mais ṣṣeḥ à l'époque, yiwen ur yeɛlim, ṣṣeḥ ma di la conférence de presse, mais ur yettheǧǧim ara f les joueurs-ines. Les critiques f les vestiaires, tu peux critiquer tes joueurs f les vestiaires. Oui, Mais ça reste dans le secret تاع les vestiaires. Bṣeḥ c'est le problème, yessufuɣen d acu i yellan deg les vestiaires, deg les réseaux sociaux. Oui. Yeɛni mɣala ma sɛan des caméras cachées dinna, yeɛni sɛan des éléments, hadi ay yiwet. Mačči s useggas-a, même ilindi, wala tqul une culture. Oui. Toujours il y a quelqu'un qui fait sortir des trucs تاع les vestiaires, oui, je pense les vestiaires, c'est une vie privée تاع l'équipe. Ssufuɣen-d leḥwayeǧ, ومن بعد des joueurs ثاني tura, c'est des jeunes joueurs qui sont branchés aux réseaux sociaux, ils seront touchés. Tura gganen ma ḍraḥ, tout le monde il est branché, ils savent كاين في les réseaux sociaux الدنيا. Oui. Et atteint la confiance. Je pense pas que c'est un problème de qualité. Il y a deux problèmes. Il y a un problème d'organisation. Oui. Il y a le problème de la préparation estivale. Absolument. Qui est responsable de la préparation ? Oui. Pourquoi ils n'ont pas fait une bonne préparation ? Oui. Il y a une instabilité, même le staff technique, il y a une instabilité tameqqrant. إيه، ومن بعد، déjà mi d-wwin winna le Suisse. Le Suisse, ils l'ont, ما عطاو، ur s-fkin ara la chance. Trois défaites, Trois défaites, تروح، تروح. Clairement, quand tu ramènes un coach, oui, ur yessin ara كاع le football algérien. Oui. Trois premières défaites, tous les Limoges, هي الغلطة ثانية. Oui. D ṣṣeḥ. ومن بعد تصاويت عمراني، عمراني يبدا ذاكا، ومن بعد يقلب في les joueurs مع الأول، il a bien commencé pour gagner les joueurs. Oui. عندهم إمكانيات هكا يستوى ذاكا وال qualité وكاع، ومن بعد يخسر، مي يربح وكاع يشكريتن، خسر كان ينقلب في اللاسن. Absolument. D ṣṣeḥ. Non, mais c'est pas. ماشي هكايا. Même les responsables ou les joueurs atan sellen. Même les responsables du club, Kayen lɣiyab, ma din yella les joueurs ma yestahel ad refden les maillots i ten-d-iwin. Oui. Kini iẓaɣ-am-nni. Ma tili joueur akka, tu perds la confiance fih, umbeɛd netta amek akka iẓer, umbeɛd amek ad iẓer l'entraîneur-inu. Wayen i d-yusa, wayen, il est intelligent. Wayen, pourquoi il est intelligent? Xaṭer yella ixeddem d les jeunes. Oui. Yuli d akka, yebna-d iman-is yuksar, yessen d acu d lfutbol, yessen d acu d la mentalité n le jeune algérien, atan yebda-d bien. Absolument. Mais بصح tura, une bonne expérience pour lui, deux matchs de victoire. J'aurais aimé lukan ad ikemmel, lukan yeṣra un échec, amek ad iréagir. Meɛna, ncufu, nẓer, il faut continuer. Xaṭer l'équipe, elle n'est pas bien préparée. Les blessures, amek i rekḍen deg terrain, les matchs i iɛeddan. Oui, oui. Et c'est pas normal, ce qu'on nous a, ils font pas, mais des joueurs qui courent pas sur le terrain, ils sont pas des, un joueur اللي ما يديرش 12 kilomètres dans un match, il n'est pas bien préparé. Absolument. Donc, il faut minimum de تعلق le niveau كثار. Le niveau llan widak i yesɛeddan 15 kilomètres de un match. Physiquement, ils sont un peu diminués. Xuṣṣen physiquement. Mais tura la question qui se pose à Ɛemmi Belqasem. Oui. Ah, Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Tura, le manque de préparation-agi, amek ad tqableḍ yes la Champions League? Wallah, ça va, alḥemdulillah. I kečči, ça va, dinna di Legniz, c'est bon? Belɛaqel, belɛaqel, tṣuḍiḍ cwiya l'année. Oui. Ma neɛref, balak milieu de tableau, niɣ je sais pas comment. Oui. Championnat xlaṣ, il est fini. Ma classé cinquième, sixième, tu es champion. Mais le Champions League, comment ils vont, je suis très étonné, comment ils vont entamer la phase des poules Champions League. Oui. Même si tu ramènes des joueurs جدد كيما Ḥemrun, qui ont de l'expérience, Ḥemrun ou Ben Saïd, c'est des bons joueurs qui ont de l'expérience, ils ont joué déjà Champions League, ils ont joué la CAF, c'est bien pour l'équipe, mais le problème, il est physique, cette année. Oui. C'est des joueurs qui font pas 90 minutes, 90 دقيقة, c'est des joueurs عيون. غلين. 60 minutes, 70 minutes, les joueurs يبداو يطيحوا. حتى هي اللي شتي من الجزائر هكا، الجزائر، les joueurs algériens tu fais 1 heure. كاع les matchs الجزائر 1 heure ومن بعد، ومن بعد يعيا. ومن بعد il est fatigué. Non, on va appliquer la loi الفيفا، الفيفا يتجدد Coupe du Monde. Oui, oui. Chaque match le temps additionnel واحد 15 دقيقة، 20 دقيقة كي والو. Voilà. On va appliquer la loi-inu, atan ɛlem Coupe du Monde. Ah oui, hein? Ur tt-sliɣ ara, wallah, ma sliɣ-tt. Sliɣ ara. Ils ont le temps additionnel, tura. Ḥesben kullec. Ma teɣliḍ, ma teqqim, ma les célébrations de but, lɣellu, la touche, ma texdit lweqt, ḥesben kullec. Ad ḍeyyeɛ lweqt akkit ad d-yekk. Ad yili, c'est pour ça qu'il y a les temps additionnels kbar, على 15 دقيقة، 10 دقايق، ساعة. Oui. Tura nekkni wala ad tt-appliquin ara la loi, mazal. Coupe du Monde, bac le temps كاع ad yili le jeu. Oui, oui, oui. Awa tt-appliquin deg Lezzayer, chaque match ad yili 20 minutes de temps additionnel. Xaṭer nekk ma iẓerr saɛat les matchs n Lezzayer, les joueurs ttqamayen xilla deg lqaɛa, touche, ils prennent leur temps de faire, ḍeyɛen lweqt. Sawalen مع l'arbitre واحد minimum à chaque fois واحد 1 minute, 2 minutes sawalen d l'arbitre, ma tḥesbeḍ kullec wiyini, ad tafeḍ le vrai lweqt i yuraren zzek, ad tafeḍ uraren واحد 70 دقيقة kan. Voilà. Eh oui. Ah. C'est important. Les pertes de temps, ilaq ad, c'est une façon bac ad tura. C'est-à-dire, tura tturaren s le chronomètre. Ah, le chronomètre. Bɣan, non, werɛad ur t-ṭebbqen ara général, mais syan deg la Coupe du Monde-ayi. Oui. Eh ben. Bac le temps ad yili le jeu kan, ulac le, Même les célébrations de but, yettḥesseb zik-nni, la yettḥesseb temps additionnel. Tura tḥessben temps additionnel. Voilà. Eh ben. Mais بصح نكون le football algérien, les joueurs algériens, tura vraiment, vraiment, ma teẓriḍ les matchs, le championnat algérien, tura ساعة. ومن بعد après كاع غلو، كوش، بحر، الوقت. L'arbitre. ها؟ ايه، ومن بعد l'arbitre، ماطاس ad yernu 4 minutes، 5 minutes، ماطاس. Tura tayini, ومن بعد كيما les équipes-nneɣ iwacu ṭṭafent des difficultés ma d urarent deg le haut niveau، خاطر le championnat-nneɣ tura nextaṣ deg ssaɛa, pas 90 دقيقة vraiment. Ma d uraren des équipes n haut niveau ktar-nsen deg l'Afrique, tturaren mliḥ-nni, sɛan des joueurs, ok, ad ten-taf tɛeyyun. Oui, absolument. Eh oui. Nekkni tura, la JSK, un manque de préparation, un manque de préparation incroyable. Tura nnan-d waḥed 11 joueurs blessés. Atan yerna-d yiwen ass-a. Yerna-d, yeɛni, ur ẓriɣ ara winna, d taki diɣenni i blessé, nnan-ak yeffeɣ. Ha? Yeffeɣ diɣenni un joueur, yeffeɣ ass-agi blessé diɣenni. Neccaṭ, Neccaṭ, yeffeɣ. Voilà, Neccaṭ, Neccaṭ yeffeɣ. Il a été remplacé par Ouqati. Voilà, Ouqati, il a dépanné son arrière gauche. Absolument, absolument. Neccaṭ yeffeɣ. Neccaṭ yeffeɣ, Uqasi, u Neccaṭ c'est pas poste-is arrière gauche, il dépanne tani, xaṭer les latéraux blessés. Oui. Umbeɛd netta, win i yeddipanin, iblisi, yekcem-d un milieu de terrain, yedipani comme un arrière gauche, اللي هو Uqasi. Qwan les blessés, qwan, qwan di la JSK les blessés. Crayṭiya, ẓriɣ ara, Ṣalḥi, ɛeddan akk, ɛeddan akk blessés. Buxencuc iɛedda blessé, aṭas i iɛeddan blessés. Aṭas. L'équipe akk atan blessée partout. معناتها, il n'y a pas eu de préparation. Absolument. Il n'y a pas une bonne préparation physique. Voilà. Il n'y a pas eu une préparation physique, ولا il n'a pas eu une préparation adéquate. Voilà. Le niveau, une préparation شغل anarchique. Absolument. كان يعني ما لا bien étudié pour la saison. خاطر رانا on est début de saison. Donc باش يقادر. Non, il y a eu trop de préparation. Il y a eu يعني بالك trop de préparation. Non, ماشي trop de préparation. C'est une préparation anarchique. C'est là la question qui se pose. الحاجة تخوف نتوما. Tura nekkni, on n'est pas bien, la JSK n'est pas bien placée في le championnat. Oui. وتسعى compétition Champions League, compétition la Coupe d'Algérie. Absolument. Tura, la compétition Champions League, elle va te prendre beaucoup d'énergie. Oui. Si tu n'es pas bien préparé, ça va risquer surtout le parcours du championnat. Surtout les déplacements, et cetera. Oui. Quand il a refusé de jouer, il a refusé de jouer la CAF. Yeẓra l'effectif, yeɛlem belli yɛella une bonne préparation, yesɛa effectif réduit, yenna-as, awan nurar la Coupe d'Afrique, ad neɣli ɣer deuxième division. U c'est vrai, aseggas-nni bla la, il refuse ad yurar la CAF. Absolument. Il n'a pas voulu participer. La JSK a terminé difficilement le championnat, qrib i teɣli. Absolument. خاطر علاه les joueurs, ils ont pas fait, انت يعلم، حنا في les dernières années، صح، la gestion تروح شوية، mais بصح يسن، مهما يكون يسن le football. Absolument. إلا les années يسن، يعلم باللي، يرحم ربي، يعلم باللي n'a pas une équipe qui peut résister كاع l'année. Oui. Tura nekkni d acu, la JSK tura d acu le problème? Oui. Est-ce que, donc il faut prendre une décision, il faut sauver l'année. Oui. Comment sauver cette année? Est-ce que on se donne à fond? Il faut bien préciser les objectifs. مع هذا le manque de préparation, les blessures وتزيد. Oui. صعيب. Minimum de six matchs de poule, تاع trois déplacements, على ما لازم من هذا نغلي. Oui. Ça fait, c'est six matchs de Coupe d'Afrique de haut niveau qui vont prendre beaucoup d'énergie. Zed, oui, ad ilin les matchs retard, ad tturaren au milieu de ssmana, ça va faire le risque تاع champion. خاوة تبديت bien championnat. Oui. Tu peux sacrifier championnat, قال bdiɣ bien, ad sacrifier شوية, je suis bien placé, je récolte des points منهم, le maintien il est assuré, je me donne à fond في Champions League. Oui. تختار، معليش، بصح ثورة في mauvaise position في championnat. Oui. Et tu vas rentrer Champions League oui, qui va te réduire. شوية العلمة، العلمة. العلمة. باش نلعب Coupe d'Afrique غلين. Absolument. العلمة. إيه. ها؟ إيه. وراه Coupe d'Afrique غلين في championnat. Absolument. دبار مين دايرين، ها؟ إيه. Pourtant, ils avaient une bonne équipe. عندنا حميتي، عندنا des bons joueurs هكا شوية. Oui. Mais groupe من سطيف كيف كيف يعني. إيه، absolument. Mais بصح ils ont pas d'expérience, ils ont pas bien préparé la saison, ما عندهمش un effectif élargi. Oui. ولا la Coupe d'Afrique ماشي vraiment objectif principal. وزميرنا نكمل championnat غلين. زين، ččan tiyita. Ils sont épuisés, épuisés. Et puis, l'effectif تاع JSK, on parle pas de qualité. Qualité des joueurs, سعان la qualité des joueurs. Les joueurs نوك سعان، ils ont de la qualité, c'est pas un problème de qualité. Problème de préparation. Absolument. Quand ils connaissent le jouer au ballon, techniquement, préparation. Quand je dis préparation, c'est la préparation physique et tactique. Absolument. Eh ben, tanemmirt a Ḥakim. Tanemmirt. Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Balak llan wid yebɣan ad d-ssiwlen akkagi, ad nwet ad nɛeddi. Nekk ɛyiɣ cwiya, xedmeɣ trois directs ass-agi. Neɛya, ixeddamen azekka. Nekkni à côté fell-i, voilà. Ssaɛa fell-aneɣ. Ah, voilà. Eh ben. Ah, dɣa, Muḥend Saɛid, nekk aql-i d 9 kan, attan d 10 وكيف. Oui, attan d 10, tura tewweḍ d 10. Absolument. Ah, zerriga, tura tewweḍ 9 و3 دقايق. Ah oui, nesɛa ssaɛa zzyada fell-awen. De différence. Ah. Tanemmirt-ik, lḥaṣun, bonne nuit. Aya, beslama, ṣaḥa, au plaisir. Ṣaḥa, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Tanemmirt i Ḥakim i ɣ-d-issawlen i l'Angleterre, yewwi-d awal, yenna-yaɣ-d leḥwayeǧ ur tent-neẓri ara, ɛla kulli ḥal, acḥal ayakini ur tt-ẓriɣ ara, takini la Coupe du Monde surtout, les temps morts-nni, tura akka d asawen ad ttwaḥsaben. Ur neẓri ara ma ten-appliquin di Lezzayer, la Coupe du Monde, anda tḍeggɛeḍ 20 secondes, ad ttwaḥsbent, ad tent-ternuḍ, ilaq ad turareḍ, mačči ad teṭṭseḍ i lqaɛa, ad tettrajuḍ wara k-id-awin, ad k-id-ssakin, ad k-id-uqmen, tura ulac tidak-nni, ad fakkent di les compétitions internationales, bien sûr. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad nfak akka s wawal-agi d-yewwi Ḥakim, yesɛa lmeɛna ɣef la préparation physique, c'est très important, préparation bien ordonnée diɣenni. Mačči kan préparation physique, ḥres les joueurs, akka, akka, il faut que ce soit diɣenni bien ordonné, bac akkenni ur ttblisin ara les joueurs, twalam aṭas, aṭas les joueurs i tesɛa i yeblisin di la JSK, c'est terrible. D ayen ara yeǧǧen, heureusement ulac diɣenni les sanctions, hein, heureusement ulac les avertissements aṭas, ma rnan diɣenni des suspensions, dɣa ad d-tegri terbaɛt ad tettẓeffir. Ncallah ad ibɛed Rebbi ayen n diri akkit ɣef yimyurar-nneɣ, voilà, akkagi, ihi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Xerbac Myaw, ɣriɣ-d acu i d-tketbeḍ, absolument, ɣriɣ-t-id, vraiment, absolument. Bonne nuit.